Nos a kuminsá manera meneer por a wak, nos a kuminsá den Playa, pero nos ta wak tambe ku tin un nesesidat grandi tambe na San Nicolas. Dus for di ayer a kaba nos a bini tambe pa e manera ku nos a ta hasi promé parti pan, papia ku nan. Dus nos a pasa diferente kamindanan kaminda tin konsentrashon di adikto den San Nicolas, papia ku nan i bisa nan ku nos lo bai tei awe. Tambe nos a papia ku Rode Kruis pa tambe nan sa ku nos lo bai ta akinan. Dus asina tiki tiki bo mester ta un grupo ku pa hopi tempu no tabata tin un atenshon debido. Dus e ora awe atrobe nos a pasa, nos a bin ku bais tambe, nos a bai ku outo pasa tambe atrobe e diferente konsentrashon di di adikto ku tin pariba, bisa nan ku nos ta kinana. Dus ya kaba tin algun kliente ku ta yegando pa sea tuma un baño òf pa un pan. Tambe tin hopi personanan ku ta pasa puntra kiko esaki ta, dus nos a splika nan tambe i pa Nan tambe por unda ku nan por mira kualke adikto ambulante ku nan por yega serka nos i ora pa por haya servisio tambe. Nan ta konosí pa boso òf tin hopi nobo den nan? Tin grupo grandi ku ta konosí pa nos mirando ku ya hopi di nos ta traha tambe ku SPD i dus nos konosé nan for di einan. Tin tambe di e e dubbele diagnose nan tin e parti di esunnan ku nos konosé den adikshon kaba pa añas dus ta un grupo basta bekend pa nos. E meta prinsipal di esaki ta trese dignidat. Trese dignidat na e personanan aki ku no tin nada pa nan ya bi un dia ta gewoon awe ta un dia and that's it pero no tin nada otro. Dus at least ku bo por brinda nan un paña limpi ku bo por laga nan baña esei ta un eksperensia bunita ora ku nos ta wak nan ku ey nan haya e awa dushi ey ku nan a baña ku nele kon nan ta sali mas relax kon nan ta sali trankil asta nos a bini ku un baki ku baking soda tambe pa hinka nan pia den. Dus pa hopi tempu nan no haya atenshon. Dus esei ta importante ku e no ta solamente e e e ban kita nan di adikshon pero ban purba di kuminsá duna nan un man, kuminsá duna nan e dignidat ei bek ku bo tin balor komo ser humano. I asina nos tin ku ku mira nan, nan ta ser humano tambe. Enkele internashonal ya kaba ta rekonosí, Aruba ainda nos tinel e separá for di otro, pero juist esei ta ta e meta di Stichting Hunto, ku nos por tin Tanto salud mental y adiccion bou di un solo capa y esey ta loke cu nos ta, esey ta e, no solamente e mensahe pero esey ta e vision y mision cu nos tini. Na Aruba ainda nos ta pega, tin leynan cu mester worde cambia, ta mira hopi biaha Stichting Hunto como djis e parti di prevencion pero e problematica ta asina ta asina grandi y nos ta den e parti curativo tambe pasobra no ta solamente akinan pero nos tin un inloophuis unda cu ta cuminsa Laga e personanan yega. Nos tin un Centro Colorado unda cu echt e tratamento ta cuminsa. Nos tin tambe ayudo psicosocial pa echt personanan cu tin problematica mas den salud mental y otro areanan. Dus nos ta trahando curativ. Anto esey ta e parti cu ya nos no ta ser reconoci como esey, pero e servicio ey si nos ta brindando. M'a bin ki nan dor cu mi a baha cu pensioen y nan a yama mi puntra mi si mi ke traha. Dor cu mi ta tin e experiencia di FMAA. Ku m'a traha ku nan un par di aña na Kia, na City Dakota, anto e ora m'a bin traha ku nan. Tremendo, tremendo. E ta ègt, ègt un kambio. E Centro Colorado ful gerenoveerd, e programa ta diferente, tin mas profeshonal ku ta traha nan awor aki. Pasobra bo mesa den pasado ya un hende ta traha pa un trabou pero awor aki tin profesional, psicoloog, psikiater, tin e ervaringsdeskundigen ku tin e experiencia y e teorie di e problema di adiccion. Dus ami ta heta hopi bon. Aki riba bo no ta mira nan riba kaya masha. Pasobra ki ta pasa na San Nicolas nan tin diferente kas ku nan ta drenta den e kas. E cholhouse nan. Cholhouse nan, juist. Pero na playa bo ta haña mas riba kaya ta pidi plaka enzovoort. Pero aki riba nan ta nan tin nan lugar ku nan ta bai usa.